Napmei, hatüo All India Radio Kohima. Hipak ngoipu phei jamshe tenappu Konyak taitam ükong wangha. Ngaolan manwan kaiye jaitamnang. Üwangne ngaolan ükengnyulan. Deputy Commissioner Niuland Sara S Jamir-e wangpeng 2023-a proxy teachers lan court wünpu wangpeng ne menglak she i. Prime Minister Modi-e Agnipath scheme-a Armed Forces wongnang tamlak jingne yaphen üyong ngohnang she. Hüyange hatüo scheme kaiye ngoikülak hipak jingne iman tamta tamnang. School Safety and Security 2021 jang me Nagaland sokali-e school management te tokheilak jingne jong it lamshem pha. Ngaolan khoiye jai tamnang. Deputy Commissioner hei Vice Chairman of District Planning and Development Board, DPDB Niuland, Sara S Jamir-e menyih hüke i, 2023 wangpeng-a district mepu proxy teachers lan court wünpu wangpeng ne menglak. Officers hei ülao ükhong woipu lante wanglam lampu lan phei tei shüpshapu ngohkei she nanpheng tam. Teningpu wangpeng me üwangpa DPDB meeting me District Education Officer, DEO Niuland-e shangshi lili hao tam wante Niuland District me higher secondary school ja hei ngohpu khei me Sara-e DEO te high school-a higher secondary school te upgrade ne menglak jingne-o ngao pha. Hatüo meeting kaiye Kuhuboto Subdivision, Chief Minister's Health Insurance Scheme üne Microfinance Initiative phang me Heveto ching-o recognize ne meng tam. DEO Niuland Bohowi Yeptho-e okshangpu peipu üne School Education Department mepu shangshi lili hao tam üne-o yelakpe Kuhuboto Division Niuland DEO phang me om tampu shaotan ngaolan jai tam. Prime Minister Narendra Modi-e yan ai manpu nyahponglan Indian Armed Forces me ünyei wongpong ne mengnang she i. Hangne she i kema-a sha-apu juwan me contactless warfare üne cyber warfare shaha phei hokwipu ngohnang. Iye i sha-apu chinlalan-a yan ai manpu lam me okshangpu ma ngohnang. Tüokhei Agniveers lan-e ngoikülak hipak me Armed Forces iman-e woilak. Modi-e conference me ngohwante üwangpa Agniveers khong te training ükong wangpu jai tam. Iye i New India-a jutai konjong üla peikhan peinang hüyange Armed Forces juwan phei jamjam she wongnang tamlak. Üne Atmanirbhar ne meng tamlak jingne ngangnang. Modi-e Agniveers lante lam haopa ne mengpu te mongmei ngao jai tam hüyange imante pone yah. Hatüo scheme kaiye Armed Forces wongnang tamlak jingne ngoikülak yatu shao ümeng mepu ten oklak. Yelakpa iye i Agniveers lan kaiye Armed Forces me tangshemlan malak hüyange yan ai üpong taopu nyahponglan üngang ngohlak. Prime Minister Modi-e Agniveers lante toishao üla shinglak te mongphalak üne-o yoi me ngohpu hinghao nahlang tamlak jingne hingpu ngao i. Hüyange 21 shepupa Century India-a iman-e woilak she iyangki. School Safety and Security 2021 jang me Nagaland sokali-e school management te tokheilak jingne jong it lamshem pha. Hatüowa government hei private schools me nyüopu nahalan te paolak jingne pha. School Education Department-e Nagaland mong me ngohpu schools me üshanglan te department's website education.nagaland.gov.in üne department's online education services portal dosenl.in mepu jong it lamshem guidelines download lak jingne iyangki. School üshanglan te stakeholders-o jong it lamshem taitamlak jingne hüyange iman schools me nyüopu nahalan te meimei paolak jingne ngao pha tam. BSF Inspector General Ravi Gandhi-e nation development jingne yekeng yomlak-a yeongpu wongpong ne mengnang she i. Gandhi-e yekeng a-at me ngohpu nyahponglan te juwan yemeipu ken me ngoh-e India kahtok yongpu jingne minyong phapu ngao i tam. Bhuj sector te i peiye yekeng nyoi me lingpu toishao te tokkelei. January lekeng 13 me wange nyih peli jingne peipu me Gandhi-e Haraminala üne International yekeng nyoi te peiye yekeng yompu jeng me ngao. Nagaland üken phi me ngohpu Yimkhiung kahtalan-o ome Shamator Town Thunyu Committee-e menyih S Yanpa yinchingpa ne peiye, Chingkümnyu mo taitam ya Tokyo Ketchum kaiye mo ching müktakpi jeng me ngaoyangki. Chingyom me üwangpa Y Aner-o, nyiyompa Pinsu phei yoppe Chingkümnyu mo taitam yahyangki. Üne K Yimtokyo Head GB-e ngaolan itam. Village Council kaiye volleyball, top spinning, pu hem üne polokpu lili me weipu ngohyangki. Numan-e hatüo ngaolan-a News on AIR app üne YouTube channel AIR News Kohima me-o jaipu oklak. Deputy Commissioner DC Kohima Shanavas C-e lam me toi khui yaopulan-e National Highways yekeng kaipu jingne gari hei kahta kem yongpu te yong poknangki she mongmengpu ngao i. National Highways-a nyulom palom kaiye yongnok yannok National Highways yekeng kai taiye lingpu ngenang she DC-e iyangki. Hatüo kaiye lam me accident haowa kahta üyin mokshe yantaipu ngainang. Tüokhei ükhong te meilak jingne January 12 nyih DC Kohima-e hatüo kihpu toi lingpulan te pangyangki. Hüyange ngaokeng kaiye kaipulan te Control of National Highways, Land and Traffic Act 2002 me yaphanyange action yah. Nagaland Legislative Assembly, NLA phang me project lüm ngoiye menyih inaugurate ne mengyangki. NLA Speaker Sharingain Longkumer-e VIP Legislators Wing üne Assembly Rest House Dimapur me inaugurate ne meng. Deputy Speaker T Yangseo Sangtam-e elevator üne State Commissioner for People with Disabilities inaugurate ne meng. Üne-o Diethono Nakhro-e Assembly Secretariat Kohima mepu lampong ramp dedicate ne mengyangki. Department of Social Welfare Longleng kaiye Samajik Adhikari Shivir taitam yah. Hatüowa Divyangjan te jamponglak üne imante wongpong ne mengpu toinan phalak jingne yahpu ngoh ne ngoh. Union Minister of Social Justice and Empowerment phang me ADIP scheme me peipu ngohnang. Hatüo camp-a ALIMCO üne District Administration Longleng phei teiship yange DC's Conference Hall Longleng me January 14 nyih yahyangki. SDO Civil Longleng, Chongdiba Tongpi Sangtam-e ALIMCO hei Social Welfare Department te district me yo yeshangpu kahtalan te jampongpu taitam yahpu te minyong phapu ngaolan phatam. DWO in charge Longleng, Longlang Phom-e ALIMCO te hatüo kihpu camp ngoiklak hipak me district üken phi me yahkei she yoppe to. Jampongpu toinan me tongtoi pheipu shotjing wheelchair, phaipa wangchoi crutches, kemlak shangshao walking stick, MSIED kits, hearing kits üne ülam mapu phayangki. Union Minister for Youth Affairs Anurag Singh Thakur-e tangshimlan te Hubballi Dharwad me nyih nyit mong me iman-e shingne yahpu üne juteih meitam püke ja hei ja te linge haokei she kange tongyangki. Menyih tame wok shepupa National Youth Festival Dharwad me Thakur-e hüke i, tangshimlan India kahtok te Viksit Bharat üne Swachh Bharat ngaolan pongtamlak wongpong. Sports Ministry kaiye youthlan mepu juteih ümei ship shaiship yange Delhi me lüm countries G20 taitam te peiwante hatüo haotamlak she Thakur-e i. Union Minister-e India-a phongshon manlam jongjapu me nga shepupa yaphan me ngohnang üne ha tetet startups tüoyo me khoja te nyeipu-a yonge nalange shaoyi te phannang she iyang. Thakur-e yelakpe i, India-e defence toinan ülao country sha mepu sake ngohpu-a sha-apa ülam teli kho teli te ngoipu lingnang hüyange ülao country te yaopu me ha 3 crore rupees peinang. Sports me-o India-e Thomas Cup tao üne ülao international sports me-o oke peinang. Ngoiklak Nagaland Legislative Assembly General Election jang me Tuensang District Election Expenditure Monitoring Cell-e DC's Conference Hall me nyüo leipu ngoh. Cell members lan te ADC Tuensang Thunchanbemo Tungoe üne Senior Treasury Officer Tuensang imni-a shokono-a ngao tamhan tamyangki. Tüophei me Nodal Officer for Election Expenditure Monitoring Imti Chang-e woiye trümlei yahyangki. Ngaolan sho peinang, ngaolan ükengnyu ja me hüke i kene.